we have here presenting the trophy to Chloe, the champion junior year handler. While actually we have the current president of the Welsh National Society, Mrs. Christine. Yng nghanol y cylch ar hyn o bryd, i ni'n gweld cystadleuaeth y trinwyr ifanc. Ac mae'r rhos glymau allan. Y beirniad a'r stwardiad yn trafod. Ond i ni'n gweld ar y pen yna yn derbyn y wobr gynta, mae Chloe Evans o Geredigion. Chloe Evans o Geredigion yn ennill cystadleuaeth y trinwyr ifanc yma Brynhawn Fydd Mercher yn Llanelwedd. Well, the junior handlers, of course, are from 14